Mga kasangkayan, yana nga mga oras aton po mga kaupod iton usaha nga mga kumuha iton video. Nag-upload po iton video nga kun diin nakita naton iton makusog nga babaha ha ira barangay. Ha usa nga barangay iton bungto iton Daram, kakulop nga adlaw, October 18, 2025. Siguro epekto iton Bagyo Ramil. Pero iton aton mga nakita nga video didi iton kakulop nga adlaw, inin makalilisang kay masyado hin kakusog iton baha nga nagtitikang didi iton nasabi nga lugar. So, mga kaupod naton, an uploader na hi Mister Jotham Patente. Sir, good evening. Maupay nga gab-i, sir. Maupay gihapon, sir, nga gab-i. Sir, inin mausa na ka adlaw, ano, matapos iton na-experience niyo kakulop, no, nabaraka kami, no, based iton imo gin-upload nga video, nag-viral ito nga video ha Barangay Jacopon, ano, klaro ta la, sir, ano, Barangay Jacopon. Sir, Barangay Jacopon po. Oh, Jacopon, Daram, Samar. Opo. Usa ka ha mga residente. Oo. Oo. Sir Jotham, pwede mo ba ma-describe ha amon iton kakulop nga iyo na-experience? Paano nagtikang? Ano nga oras nagtikang iton nasabi nga baha? Ngan nakapira na ba ini ka beses? Pirmi ba niyo ini na-experience pag may maraot nga panahon? Or yana pa la? Aw, tikang han akon pagkatawo, sir, ikatulo na ini ka beses na nahitabo dinhi ha amon barangay. Ngan nagtikang adton pagdakon ba, nag-inuran na dida han banda nga alas 10, tapos, oo, pag alas 11, ansya niya pagdakon baha, tigda amo, naalarma na nila iton tawo na iba pagbulig para maka-safety na iba na kuan na mga residente. So, ibig sabihin, usa la ka oras an pagitan, tapos sugad na ito katindi iton baha nga amon nakikita ha video? Oo, sir. Pwede man nimo ma-describe ha amon iton Barangay Jacopon, Daram, Samar? Mga pira ba iton residente da? I mean, household? Ngan ano iya nga klase nga barangay? Butnga ba ini iton bukid or ligid iton dagat nga barangay han Daram? Ini namon barangay, sir, natubang ini banda ha Leyte. Oo. Adi kami gilid han dagat. So, ada kamo ligid han dagat, no? O, nakikita namon ha imo video, an naragasa nga tubig, diretso may dagat. Diri ba kakulop, diri ha taas ba kakulop iton tubig, dagat? Diri gud gaano to, mga, diri an dagat ba? Diri to gud gaano kakuan. Diri ha taob. Maupay na la nga diri. Maupay na la, maupay na la, sir, na diri gud as in dakon taob. Kay kun dakon taob, mas delikado pa adto may tatabo, bangin mas labaw pa adto nakita niyo ha video, sir. So, iton uran kakulop tungod hiton Bagyo Ramil, inin nakita naton, ano, iton kakusog han baha, no? Waray ba kamo didto niyo bukid inin bagan dam or tangke nga amo naging rason or talaga makusog la an uran? Aw, waray, waray, sir, kami dam nga dinakuan kay adto gud la na nahitabo na pagkusog han baha, tungod gud la han kakusog han uran ngan kadugay gihapon, sir. Madugay. Oo. Oo. So, kumusta man iton iyo mga residente? Waray ba may nasamaran? Waray ba may nai-report nga kun ano la dida, nga diri maupay? Waray man gihapon, sir, kaluy-an han Ginoo kay sayo pa man, sir, bago pa mahitabo adto na pagkusog han baha, ginkuan han mga tawo, gin-alarma na hira na maglikas na hira sayo pa. An mga barangay official, nagtiwa man an barangay official, no? Oo, sir, kay maaram man didi na adi kita han gilid ba han sapa. Mas maupay sayo pa, nagkukuan na la daan, nag-aandam. Sir, ha, ikaw, sir, ha imo pamilya, bug-os nga pamilya, kumusta man po? Okay man gihapon kami, sir, kay bisan gad la an baha na hapit na tumupong an amon balay kay tungod na safety gad gihapon ngadi kay ha taas kami, pero bisan kuan ba, adi gihapon nakabulig kami han amon mga Kahiripin. Kapitbahay, Kapitbahay. Oo, naka-safety gihapon hira ngadi ha amon. So, labot hiton Barangay Jacopon ha Daram, Samar, no? May mga kinita kami nga video. Ano pa nga mga barangay iton nakakuha kan information gihapon? Siyempre, may-ada ka mga kakilala nga halos kapareho na experience hiton Barangay Jacopon. Aw, an akon nabalitaan na ginbaha gihapon, sir, an Birawan, Nipa, tapos sugad man gihapon an Poblacion Dos, an Daram, sir. Gaano po ba kamo kahirayo ha poblasyon han Daram? Aray, kun bibiyahehon, sir, nalibot kasi kami. Siguro mga harani 2, sugad ito, harani 2 ka oras. Ka oras? Oo, kay libot man, sir, adi man kami luyo namon kuan. Oo. Atubang man kami part han Leyte. Okay, oo, asya, asya, oo. So, Sir Jotham, inin, thank you very much han imo ginhatag nga panahon, no, ngan keep safe na la, hinay kamo ngada, sir. Oo, sir. Hinay gihapon kamo, sir. Alright, thank you very much po. Salamat, sir. Maupay nga gab-i, sir. Yan, mga kasangkayan, amo ito naton ginkaupod hi Sir Jotham Patinte, an aton uploader nga nakita, no? Nag-viral ito niya video, damo ito nag-share, dara iton makusog nga baha, no? An hinungdan adto, tungod iton Bagyo Ramil, although harayo aton ha Samar, no? Harayo aton ha Samar iton bagyo, kay nakadto ha may northern part iton Samar, harayo ha Catbalogan, harayo Daram, pero an siguro an diameter, nakita man naton ha post iton PAGASA kung gaano kalapad iton uran, although diri makusog iton Bagyo Ramil, may-ada la mga 60 to 80 kilometer per hour. An rumbo naman ini tikadto may Catanduanes or tipaigbaw iton Luzon. Pero an diameter, an kahilapad iton uran, ngan kadakmo iton uran nga iya dara, inin talaga damo, no? An usa iton hinungdan nga naapektuhan iton Catbalogan, ngan iba pa nga parte iton Samar, labis na iton mga taga-barangay Jacopon, Daram, Samar, ngan iba pa nga lugar iton Daram, ngan iba mga lugar iton Samar. So, yun po naton update para iton Star Radio News. JR Maribok reporting.